ʻIo. Hanga leva ʻo vahevahe atu e screen. ʻA ia, ko e ʻaho ni, ko e meʻa ʻoku ou fokotuʻu atu ʻoku pehē ni. Ko e fituʻi talanoa ʻo e Tohi Tapu, ko e talanoa ia ʻo e meʻa ʻoku tau tui ki ai ʻi he siasi. Ko e fituʻi talanoa ʻo e Tohi Tapu, ko e talanoa ia ʻo e meʻa ʻoku tau tui ki ai ʻi he siasi. ʻA ia, ko e hā e meʻa ʻoku tau tui ki ai ʻi he siasi? Ko eni ia ʻoku ou hanga ʻo fakahinohino atu, ʻoku ou hanga ʻo fakapapauʻi kātoa e ngaahi, ʻoku ou hanga ʻo fakakaukauʻi kotoa e ngaahi meʻa ʻoku tau tui ki ai. Ko e ʻuluaki, ʻoku ou tui ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua. Ko e Sēnesi vahe ʻuluaki veesi 26, ʻa ia ko e talanoa ia ʻo e fakatupu. ʻI he talanoa ʻo e fakatupu, tau ʻilo mei ai, folofola ʻa e ʻOtua ke tau ngaohi tangata ʻi hotau ʻīmisi, ʻo fakatatau ki hotau tatau, ē? Mahuʻinga ʻaupito ke ke hanga ʻo fakatokangaʻi, ko e ʻuhinga ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ne ʻuhinga ki he kau ʻāngelo, ko ʻene ʻuhinga kiate ia mo e ʻAlo, mo e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e toko tolu tahaʻi ʻOtua naʻa nau ʻi ai ʻi ʻitāniti. Tau toki sio ki ai ʻanai ange, folofola ko ē ʻa e Kosipeli ʻa Sione, ʻi he kamataʻanga naʻe ʻi ai ʻa Folofola. Naʻe feangai mo e ʻOtua ʻa Folofola, pea naʻe ʻOtua ʻa Folofola. ʻA ia, ko e toko tolu tahaʻi ʻOtua. Ko e toluʻi ʻOtua, ko e toko tolu kehekehe, ko e fakatātā pē, ko e faʻa ʻalu fakahinohino ki he kau leka ako e tolu tahaʻi ʻOtua, ko e fakatātā ko e nima. Toko tolu kehekehe, ka ko e tahaʻi ʻOtua pē. Nima pē taha, toko tolu kehekehe. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke tau toe maʻu ʻe tautolu ha fakatātā mei ha toe meʻa ʻi māmani. Kātoa e fakatātā e foʻi moli, foʻi moa, mo e hā fua e ʻū meʻa. ʻOku ou fakamolemole atu kapau ʻoku ke faʻa ngāueʻaki ia ki hoʻo talanoa ko ē tolu tahaʻi ʻOtua, ʻoku hala ia. Ko e fakatātā totonu pē ʻa tautolu ko eni ʻa e tangata, he ko tautolu naʻe ngaohi ʻi he ʻīmisi ʻo e tolu tahaʻi ʻOtua. Sio ki ai, ʻe anga fēfē haʻo hanga ʻo fakatalanoaʻi ʻa e ʻīmisi ʻo ha ʻOtua moʻui ʻaki ha meʻa mate. Foʻi moli, foʻi moa, mo e hā fua e lahi e ngaahi fakatātā kehekehe ko e tui mo nofo ko ena mo ʻosi meaʻi pē. Ko e taha e ngaahi meʻa, ʻoku ou ʻamanaki pē te ke ʻi ai ha taimi ʻamui ange ke tau talanoa ki ai. Ko e talanoa ko eni ʻoku fai holo he meʻa, ko e meʻa, ko e ngāue lahi ʻoku fai he Uēsiliana mo fakamolemole pē ko e ko haku ʻafungi ka ko e feinga ke maʻu e moʻoni. Ko e feinga ke fakatonutonu e maʻuhala ko eni ʻemau kau faifekau. Tokua ko e tolu tahaʻi ʻOtua ko e fakahāʻanga pē ia ʻe tolu. ʻA ia ko e Tamai pē ia naʻe hifo mai ko hoko ko e ʻAlo, pekia pea toetuʻu pea hāʻele hake pē ia, pea toe hāʻele mai pē ia ko e Laumālie. ʻA ia kapau te tau ʻeke ki he fakakaukau ko ia, sai ko hai leva ia ʻoku ʻi he langi he ʻaho ni? ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia. He kuo ʻi heni kātoa pē meʻa, sio, ʻikai leva ke ne lava ia ʻo tali e fehuʻi ko ē ʻoku fai ko hai leva naʻe lotu ki ai ʻa Sīsū he ʻaho ko ē ʻo ʻene pekia. Ko hai ia naʻe toe folofola mei he langi he papitaiso ʻo Sīsū. ʻA ia, ʻoku mahino ʻaupito kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ko e fakahāʻanga kehekehe ʻe tolu. He ko e tui ia ʻa e Jehovah Witness. Ko e toko tolu, kehekehe ʻe tolu, ko e taha pē. Kehe Tamai mei he ʻAlo, ʻa ia naʻe fakalea ʻe Molitoni heʻene kiʻi tohi lotu Kalafi ʻo pehē ni. Ko e Tamai ʻoku ʻikai ko e ʻAlo ia, ko e ʻAlo ʻoku ʻikai ko e Laumālie ia, ko e Laumālie ʻoku ʻikai ko e Tamai ia pe ko e ʻAlo. Ko ʻene feinga ke mahino ʻoku kehekehe ʻa e toko tolu, ka ʻoku nau taha pē. Sai, tau maʻu e tolu tahaʻi ʻOtua, mei he Sēnesi, mei he talanoa ʻo e fakatupu. ʻIkai ngata ai, tau tui ai ki he aoniu ʻa e ʻOtua, ko e aoniu ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua ko ē ʻoku aoniu, folofola pē meʻa kotoa pē pea hoko. Kāinga, ko e meʻa mahuʻinga ke ke tui, ko e meʻa kotoa pē he māmani ko eni, ko e puke ʻaki pē folofola hotau ʻOtua. Ko e ʻuhinga pē ʻoku lava ʻo ngāue lelei ʻete Zoom ko eni, ko e ʻuhinga pē ʻoku lava pukepuke ʻeku fakakaukau, ʻeku fakamatala ʻoku fai, koeʻuhi ʻoku pukepuke ʻaki e folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko e ʻuhinga pē ʻoku ke lava maʻu hoʻo tokanga ki he meʻa ʻoku ou talanoa ki ai, he ʻoku aoniu e ʻOtua ʻo ne pukepuke ʻaki e meʻa kotoa pē. ʻOku pou ʻaki e ʻunivēsi, naʻe fakalea ko ē ʻe Hepelū, pou ʻaki e ʻunivēsi ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko e ʻuhinga ʻoku maau ai e meʻa kotoa pē. Pea ka taʻemaau ha meʻa, tau ʻilo ʻoku aoniu pē ʻOtua ia ʻi he meʻa kotoa pē, tau mo kitautolu ke hoko ha kau fai fakafetaʻi. ʻUhinga ʻoku tau tui ai, ʻi he talanoa e fakatupu, tau tui ai, ʻoku tuʻi ʻa e ʻOtua. Ko e tuʻi folofola pē ia. ʻOku ʻikai ke ne fai ʻe ia ha ngāue tapu mo ʻEne ʻAfio, tau tuʻi ko eni ʻi Tonga. Folofola pē, ko e meʻa ʻoku mahino ko e tuʻi, ʻene folofola pē, pea hoko e ngaahi meʻa kotoa pē. Pau tau sio he meʻa ko eni hanga he ʻOtua ʻo ngaohi e tangata, ʻosi ko ia pea ne hanga leva ʻo tāpuakiʻi e tangata, Sēnesi 1 veesi 28, pea ne talaange, mou fakatupu, mou fakatokolahi, mou fakafonu ʻa māmani, pea mou hanga ʻo ikuna ia, pea mou pule ki ai. ʻA ia, ko e tuʻi pē, ʻoku ne ʻange ʻa e mafai ki ha taha. ʻIkai ke lava ha taha, ʻikai ke lava ke u pehē atu ke ke pule ki he ʻunivēsi ko eni, he talaʻehai ʻoku ou puleʻi au ha meʻa ʻunivēsi ko eni. Ko e tokotaha pē ʻoku ne puleʻi ʻunivēsi ko eni te ne lava ʻange mafai pule ki he meʻa kuo ne ngaohi ko e tangata. Tau ʻilo ai ko e ʻOtua ko e tuʻi, he ʻoku ʻoʻona e meʻa kotoa pē. Mou meʻa ʻe kāinga he Saame, toutou repeat mai pē ai ʻoku ʻa Sihova ʻa māmani mo hono fonu. ʻOku ʻa Sihova ʻa e langi mo e fonua. Ko Sihova naʻa ne fakatupu ʻa e langi mo māmani. Ko e ʻuhinga ki he hā e fakalea ko ia? Ko hono ʻuhinga ʻe kāinga ke ke ʻilo pea u ʻilo, ʻoku puleʻi ʻe Sihova e meʻa kotoa pē. Ko e ʻuhinga pē naʻa ne fakatupu. ʻIo, moʻoni ia. Naʻa ne fakatupu pea ʻoku ne puleʻi ʻa e meʻa kotoa pē, kotoa pē ʻoku hoko ʻi he ʻunivēsi ko eni. ʻA ia, ʻoku ne fakatupu e meʻa kotoa pē. Sēnesi vahe 1, veesi 1, ʻoku ne fakatupu e meʻa kotoa pē. ʻIa? Ko ʻene fakatupu e tangata mo e fefine ke nofo mali. Pea te mou fakakaukau ki hono fakatupu e tangata mo e fefine ʻe he ʻOtua, veesi 27, ne ngaohi kinaua ʻi hona ʻīmisi, ngaohi kinaua he tatau ʻo e ʻOtua, ko e tangata mo e fefine. Mou meʻa ko e ʻaho ni ko e taha pē ia e meʻa ko ē ʻoku haʻu e kuonga taʻetui ʻOtua mo fakaʻotua mate ko eni. Nau hanga nautolu ʻo toʻo e pehē ko ē naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua e tangata mo e fefine. Kae fakakau mai fakaleiti mo e hā fua. ʻOku tau ʻofa pē tautolu he kau fakaleiti, tokolahi e fāmili ʻoku ko e kau fakaleiti. Pea naʻa tau tupu pē tautolu ʻi Tonga mo e kau fakaleiti. Ko e palopalema e ʻaho ni he ʻoku teke e kakai ia ʻe he ʻunivēsi ko eni ke nau moʻui. Ke nau moʻui fakasōtoma ʻo mahino ko e kau fakaleiti kinautolu. Kae kehe, palopalema lahi, naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua e tangata mo e fefine. Tonu ke tau hūfia ʻe tautolu siʻotau kakai, pea naʻa mo e kau fakaleiti, ke taʻofi kinautolu ʻe he ʻOtua mei he ʻauhia ʻo tō ki he faʻahinga fakalielia ko eni, mo e faʻahinga fakamalaʻia ʻoku hanga he toʻutangata ia ko eni anga pikopiko mo heke ko eni, ʻo uki hotau kakai ki ai. Kae kehe, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatupu tangata mo e fefine, koeʻuhi ke na nofo mali. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke u saiʻia ke u ngāueʻaki e foʻi lea mali ki he tangata mo e tangata, fefine mo e fefine. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e meʻa ia ko ia. Ko e mali naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua, ko e mali ko e tangata mo e fefine. Naʻe ʻikai ke ʻoku na nonofo, pe ʻoku na fepīkinimaʻaki, pe ʻoku na fepīkitai, pe ʻoku na pipiki, pe ko e hā, ʻa e fuʻu tangata ko ē, mo e fuʻu tangata ko ē, mo e fuʻu fefine ko ē, ʻoku ʻikai ke fakalea he Tohi Tapu e meʻa ko ia ko e mali. Fakalea ko e fakasōtoma. Ka mo e ngaahi holi, feholiʻaki taʻefakaenatula, ʻoku talanoa ki ai Loma vahe 1. Ka ʻoku ʻikai ke fakalea ko e nofo mali. Ko ia, ʻoku ʻikai ke faʻa ngāueʻaki e lea ko e mali ki he fakasōtoma. Ko e mali, tangata mo e fefine naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua hono ʻīmisi ʻi he kamataʻanga, ke na nofo mali. Mou sio ki ai, ko hono ʻuhinga ʻoku pehē naʻe ngaohi pē kitautolu ke nofo mali, he ko e hili pē ko ē hono ngaohi kinaua, veesi 28 pē ʻo Sēnesi 1, hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo talaange, mo fakatupu mo fakatokolahi. Kāinga, ko e fakatupu mo fakatokolahi ko e ngāue ʻoku fai he nofo mali. ʻA ia ko ē ʻoku fai he feʻiloaki fakamali, tau tupu ai kitautolu mei heʻetau mātuʻa, tupu ai ʻetau fānau meia kitautolu, ʻe tupu ai ʻetau ngaahi makapuna. Ko e meʻa ia ko ia, ko e meʻa naʻe tāpuaki ʻe he ʻOtua ʻi he kei haohaoa ʻa e nofo ʻa e tangata mo e fefine ʻi ʻĪteni. Naʻe ʻikai ko e tō ia, lahi e maʻuhala, pehē tokua ko e muʻaki angahala, ko ʻena kai e foʻi ʻāpele, mo kai e foʻi fiki. Naʻe ʻikai ko ha fiki, naʻe ʻikai ko ha ʻāpele meʻa naʻa na kai. Te u toutou fakamanatu atu pē heni, ko e foʻi ʻakau moʻoni ʻaupito pē ia, fuʻu ʻakau ʻo e ʻilo ʻo e lelei mo e kovi, ko e fuʻu ʻakau moʻoni, ʻi ai hono fua, ko e foʻi fua ia ʻo e ʻilo ʻo e lelei mo e kovi, naʻe sio ki ai ʻa ʻIvi ʻo ne pehē, matamata lelei ki he mamata, pea ke fai ki ai ha fakavelevele, koeʻuhi ko ʻene ngali ke fakapoto. Sio ko e meʻa naʻa ne toho ʻaki e fefine, ʻa ia ʻoku mahino pē ko e foʻi ʻakau ko ē naʻe sio ki ai, ko e meʻa fakaʻofoʻofa ʻaupito e fua e ʻakau ʻo e ʻilo lelei mo e kovi. Ka ʻoku ʻikai ko e feʻiloaki fakamali ia. ʻIkai, naʻe ʻosi hanga pē ʻe he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi e feʻiloaki fakamali, nofo e tangata mo e fefine ʻo fai ʻaki e fakatupu mo e fakatokolahi. Ko e meʻa naʻa tau lave ki ai he uike kuo ʻosi, naʻe fakaʻamu e ʻOtua ke tau fakatokolahi e kakai ʻi hono ʻīmisi. ʻA ia ko e ngāue ko ē ʻoku tau fai ko ē he ʻaho ni he ʻevangeliō, ko ʻetau fakaʻevangeliō ʻoku fai, ko ʻetau feinga ke toe fakatokolahi e kakai ʻe liliu kinautolu ki he ʻīmisi ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e meʻa ʻi he ngāue ʻa e folofola pea mo e kosipeli. Kae kehe, ʻe ngaohi kitautolu ke tau, ko e ʻuhinga ʻoku tau tui ai ki he nofo mali, kau tangata mo siʻi kau faifekau, mou manatuʻi ko ʻetau ʻuluaki potungāue, ko ʻetau ngaahi mali mo ʻetau fānau. ʻOku ʻi ai e faʻahinga maʻuhala pē ia ʻoku tau nofo holo ai, pea naʻe nofo ai pē siʻemau kau tangataʻeiki he ʻaho ko ē, tokua ʻoku muʻomuʻa ange ngāue ʻa e ʻEiki. Ko e talanoa ko ē ʻa Paula ko ē ʻi he 1 Tīmote vahe 3, makatuʻunga e talanoa ko eni. Kapau ʻe ʻikai te ke lava tauhi ho kiʻi fāmili, ʻe anga fēfē hono fakafalala atu kiate koe ʻa e fāmili ʻo e ʻOtua? Mahino leva kiate au, ko e ʻuluaki potungāue, ko e potungāue mahuʻinga taha ia. Pea neongo ka toʻo e potungāue ʻa e siasi meiate au, ʻoku ou kei maʻu pē hoku lakanga ko e faifekau ʻa e kiʻi potungāue ko eni hoku fāmili, ko ho lakanga faifekau ia ʻoʻou, tatau pē pe ʻoku ke faifekau he siasi, pe ʻoku ke tīkoni, pe ʻoku ke malanga pē tangata, ko koe husepāniti, ko e kiʻi faifekau koe ʻa ho siasi. ʻA e kiʻi siasi ko ena, kiʻi fanga sipi ʻa e ʻOtua, ko ho mali mo e kiʻi fānau tuku fakafalala kiate koe. Pea ko hoʻo taau koe mo e tauhi e fanga sipi ʻa e ʻOtua ko ē he siasi lahi. ʻE makatuʻunga ia ʻi he mahino ʻoku ke poto, ʻoku ke lava tauhi ʻa e kiʻi fanga sipi ko ē. Ko e kau faifekau tokolahi, ʻe sio holo he lotu ko eni Uniting, mo e hā meʻa pango pē. ʻUhinga pē ʻoku lave ki ai, kuo ngofua e vete mali ia ai. He tokolahi e kau faifekau ia he Uniting mo e hā ngaahi siasi pālangi. ʻAlu hotau kakai ki ai ko e ʻuluaki ko e ngofua e vete mali, ko ʻeku ʻiloʻi ia. Ngofua e vete mali mo e ngofua e inuinu. Ko e fakameʻa meʻa pango ia ʻaupito ʻeku sio ki heʻetau kau faifekau. ʻOsi ʻiloʻi lelei pē nautolu naʻa tau tupu Uēsiliana kotoa pē ʻi Tonga. Nau hū atu pē ki he siasi Uniting, siasi Metotisi pālangi. Pea nau pehē leva nautolu tokua ʻoku sai pē inuinu. Fakatau mai pia mo e uaine. Nau konā fakataha pē mo ʻenau fānau, mo e mali. Pea ʻoku mou pehē ai, talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ʻoua te mou konā e uaine, ʻoku ʻi ai e fakalusa ai. Ke tau ʻamanaki tautolu ʻe fua lelei ʻa e faʻahinga siasi pehē, konā e faifekau, konā mo e mali, konā e fānau, konā mo e kau malanga. ʻE pau pē ke hū mai e fakalusa ia ʻi he ngaahi meʻa pehē. Kae kehe, ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ki ai he ʻoku ou ongoʻi ʻaupito e tauhi hotau ngaahi nofo mali, kau faifekau, mou ʻofa homou ngaahi mali, ʻai ke faingataʻa maʻu pē ʻa e meʻa ko e vete mali. Pea kiate au, naʻa ku haʻu pē he ngāue ko eni, pea fakapapau kiate au, ka ʻaho te u vete mo ʻeku mali, ʻoku ou fakafisi ai pē he ngāue ko eni. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, siʻi kei ʻaloʻofa e ʻEiki ʻo pukepuke au, nofo mali, ʻoku ʻikai ke faingofua e fononga mai he fonongaʻanga, ka kuo fai ʻe he ʻEiki hano fakatahatahaʻi e kiʻi fāmili ko eni, pea ko e meʻa ʻoku ou siʻi kei tuʻu ai ʻo fai fatongia ko eni. Fakatupu tautolu ke nofo mali, naʻe ngaohi e tangata ke malanga mo faifekau. Te u toki fakaʻali atu ʻanai, ko e Sēnesi vahe 1 veesi 7, naʻe tomuʻa ngaohi e tangata. Manatuʻi naʻa ku fakamatala atu, ko e fekauʻaki ko ē e talanoa fakatupu ʻia Sēnesi 1, mo e talanoa fakatupu ʻia Sēnesi vahe 2, ʻoku talanoa lau fakalūkufua ʻa e fakatupu ʻia Sēnesi vahe 1, kae talanoa fakafoʻi meʻa ʻa Sēnesi vahe 2 ki he fakatupu, ʻo fakatefito e talanoa ʻi hono fakatupu ʻo e tangata. Manatuʻi ko e talanoa ʻa Sēnesi 1 ia, ʻaho ʻuluaki, meʻa naʻe ngaohi ai. ʻAho ua, meʻa naʻe ngaohi ai. ʻAho tolu, meʻa naʻe ngaohi ai. ʻAho fā, ʻaho nima, ʻaho ono. Mahino kuo maau e meʻa kotoa pē, ʻa ia mahino ko e fakakaukau ʻa Sēnesi 1 ia ke teuteuʻi ʻa māmani ko e nofoʻanga ʻo e tangata. Toki ngaohi he ʻaho hono ono, kae ʻoua kuo maau e meʻa kotoa pē, kuo ngaohi ke ne maʻu moʻui mei ai e tangata. Pea ʻaho fitu leva ia. Pea talamai naʻe mālōlō e ʻOtua mei heʻene ngāue, mahino ko e ngaohi pē tangata ia ke na mālōlō mo e ʻOtua he mālōlōʻanga faka-Sāpate. Kae kehe, ko e tangata naʻe tomuʻa ngaohi, pea ko e ʻuhinga ia, pea ʻange ki ai e folofola ʻa e ʻOtua, naʻa tau sio pē ki ai, Sēnesi vahe 2 veesi 15 mo e 17. Toki talamai ʻe Paula kiate kitautolu, 1 Tīmote vahe 2 veesi 11 ki he 15, ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai tuku ai ki he kau fefine ke nau fai akonaki he siasi, pe te nau pule ki he tangata ʻi he siasi. ʻUhinga ia kau tangata kuo pau ke tau tuʻu ai he lakanga fakafaifekau. ʻUhinga ia kuo pau ke tau tuʻu ai, ko kitautolu tau tuʻu ʻo malanga ʻaki e folofola. He ko e fatongia eni naʻe tuku kiate kitautolu ʻi hono fuofua ngaohi ʻo ʻĀtama. Ko e ʻuhinga foki ia, naʻe ngaohi ai pē ʻa e fefine ke fakalongo pē ʻo tali pē ʻa e akonaki ʻi he siasi. Koeʻuhi ko hono ngaohi e fefine ʻi Sēnesi vahe 1 veesi 18, talamai, naʻe ngaohi ʻe, fakamolemole, Sēnesi vahe 2. Ke Sēnesi vahe 2 veesi 18. ʻOku fakatonutonu e meʻa. ʻI he taimi lahi ʻoku ʻalu hala ai pē siʻi meʻa ko eni. Ka ko e Sēnesi vahe 2 veesi 18, stop share. Ko e fakakaukau ia ko hono fakatupu e fefine. Naʻe fakatupu e fefine, koeʻuhi ke fakalongo pē, ʻo fakaongo pē, mo tali akonaki ai pē. Kitautolu e mātuʻa tangata tuku ki ai e pule ki he siasi. Pea tuku ki ai ke tau fai akonaki, koeʻuhi ko kitautolu. Pea ʻoku ou ongoʻi ko e taimi lahi, ko e meʻa ko ʻetau fakapikopiko ko ē kau tangata he fai hotau fatongia malanga. Pea naʻa ku fanongo he meʻa ʻe taha, ʻoku ʻi ai e kau faifekau ia ʻatautolu ko eni he moʻui foʻou, maʻu mo e tōkaikolo, ʻoku moʻoni pē, ʻoku mou ʻilo pē moutolu, ʻoku ʻikai ke malanga ha kau fefine, ka ʻoku mou ō mai moutolu faifekau holo ʻi muli ni, pea mou sio moutolu he kiʻi fineʻeiki ʻoku lahi ʻene paʻanga, Pea mou hanga ʻe moutolu ʻo ʻatu ki ʻato malanga hoʻomou fakaʻosi taʻu ko ē ke ne ʻatu hamou paʻanga. ʻOku ou fanongo pē ko e meʻa ia ʻoku hoko. Pea kapau ʻoku ʻikai ko e meʻa ia, ko ʻeku fakaʻamu pē ke ʻoua muʻa te tau fai pehē, tau fatongia ko eni ki he ʻEiki. ʻOua te tau ngāueʻaki ʻa e malanga mo e meʻa ko e meʻa ke maʻu ai haʻo paʻanga. Mou sio te tau fakamalaʻia pē kia kitautolu e meʻa ko ia. Koeʻuhi ko e ngāue ko eni talamai ʻe Paula ʻi he 1 Kolinitō vahe 9. ʻAve taʻetotongi pē, ka tau maʻu taʻetotongi pē. Ko e pē tuʻutuʻuni ngāue ia ʻa e fonua ni. Ko hono ʻuhinga ia pau ke ʻi ai e kiʻi vāhenga fakataimi pē ʻoʻoku he kiʻi kāingalotu ʻoku ou tauhi, ka ko ʻemau ngaahi malanga fakasāpate ʻoku ʻikai ke ʻi ai fakaafe ia. Ko e telia naʻa ʻiloange ka tau laʻi homau laumālie ai, ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau laʻi ai e toʻu tangata. Ko e ʻoku fai malanga koeʻuhi ko e paʻanga. Kae kehe, naʻe ngaohi e fefine ke tokoni ki he tangata. Pea naʻe ngaohi mo e fefine ke ʻai veili, pea ʻai tatā hono ʻulu ʻi he lotu. ʻA ia ko e makatuʻunga koeʻuhi naʻe, sio ko e hanga ʻo fakahinohino kia moutolu. Toki naʻe ke tau toki sio ki ai, naʻe ka ko e taha eni e ngaahi meʻa ʻoku ou ʻiloʻi pē au ia ʻoku ʻikai ke tui ki ai hotau siasi ko eni Uēsiliana, ngaahi lotu ka ʻoku kei tauhi ʻe he ngaahi siasi Tonga ʻa e meʻa ko ia. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakafoki kitautolu ki ai. Ko e kau fefine ʻoku totonu ke ʻai hanau tatā he taimi lotu, pe ʻai hanau kiʻi ʻufiʻufi, hangē ha kiʻi veili. ʻA ia, ko e fakamatala ʻa Paula ia 1 Kolinitō vahe 11 ē, pea ko e fakamatala ʻoku pehē, ko e veesi 3. Fakaʻamu pē ke mou ʻilo ko Kalaisi ko e ʻulu ia ʻo e tangata kotoa pē, ko e tangata ko e ʻulu ia ʻo e fefine, pea ko e ʻOtua ko e ʻulu ia ʻo Kalaisi. Tangata kotoa pē ʻoku lotu, pe ʻoku ne kikite, pe fai palōfisai, ʻoku ʻai ha meʻa ʻi hono ʻulu, ʻoku ne hanga ai ʻo taʻefakaʻapaʻapaʻi hono ʻulu, ʻa ia ko Kalaisi ʻulu e tangata. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ʻikai ke tau ʻai tatā ai tautolu kau tangata heʻetau tuʻu ʻi falelotu, fai ʻetau lotu. Ka ko e fefine kotoa pē ʻoku lotu mo fai palōfisai. Manatuʻi ko e fai palōfisai ko eni, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia ki he malanga, ko e meʻa maʻuhala ai. ʻAlu ʻo lau ʻa 1 Kolinitō vahe 14, veesi 26, 27, 28, fakamatalaʻi ai ʻe Paula e fai palōfisai. Ko e fai palōfisai, ʻoku hangē pē ko ʻete vahevahe ha meʻa kuo tuku ʻe he ʻEiki ʻi hoto loto. Ko e meʻa naʻe ʻai ai hotau siasi faka-Uēsiliana, e meʻa naʻe ui ko e pōlotu ʻaho, pōlotu talaloto. Koeʻuhi ke tau tuʻu hake ʻo vahevahe ai ngaahi meʻa. Ko e meʻapango ʻoku ʻai ai ʻo hangē ha kapa kuka. ʻA ia naʻe ʻuhinga e pōlotu talaloto hono kamata mai ko ē muʻaki siasi, ʻoku ou maʻu he kiʻi tohi ʻa Molitoni ko e Hōfangahau. Naʻe lea tahataha, naʻe ʻi ai pē kau fefine naʻa nau tuʻu hake, toko tolu, toko fā, ʻai tahataha pē, ʻo nau fakamatala ki he ngaahi koloa ʻa e ʻOtua, tuku honau loto he pōlotu ʻaho, ke nau fakakoloa ai ʻa e haʻofanga. Pe toko tolu, pe toko fā. Te pea te lava pē ke fakafoki mai, ke taʻofi e faʻahinga pōlotu ʻaho ko eni ʻo hangē ha kapa kuka, tuʻu nau toki fetakai kotoa pē foʻi taimi pē taha, ʻoku ʻikai ke mahino ki ha taha ia pe ko e hā e meʻa. ʻUhinga ʻa Paula ko e meʻa ko e malanga palōfisai, ko e meʻa ē te ne langa hake e siasi. Pea heʻikai ke langa hake e siasi ʻo kapau ʻoku ʻikai ke mahino kia tautolu e meʻa ʻoku leaʻaki. Ko e lea kehekehe, ʻoku ʻikai ke fai ia ʻe he siasi, tuku kehe kapau ʻoku ʻi ai ha taha te ne fakaʻuhinga e lea kehekehe. Ko e malanga palōfisai, ko e lea ia ʻoku fai ʻaki hono langa hake ʻo e siasi, koeʻuhi ko e leaʻaki e koloa ʻa e ʻOtua, tuku ʻi ha laumālie ʻo ha taha, ke langa hake. Kae kehe, naʻe ngaohi e fefine ke ʻai hano kiʻi veili, kiʻi ʻufiʻufi hono ʻulu, koeʻuhi ke ne fakahā ko e tangata ʻoku ʻulu kiate ia he siasi, pea ko e ʻulu e tangata ko Kalaisi, pea ko e ʻulu ʻo Kalaisi ko e ʻOtua. ʻA ia, ʻoku hanga ʻe he fefine ʻaki ʻene ʻai hono ʻufiʻufi hono ʻulu, ʻo fakahā ko e ʻOtua ko e ʻulu ia e siasi, pea hoko ai ʻa Kalaisi, pea hoko ai e mātuʻa tangata, pea hoko ai e kau fefine. Talamai leva he veesi 7, 1 Kolinitō 11, ʻa ia te u fokotuʻu atu kia moutolu kau tangata, kau faifekau, ʻoua te mou hanga pē ʻo kiʻi tafiʻi pē meʻa ko eni ke tafaʻaki, ʻo, kai, mahalo ko ha meʻa foʻou ena naʻe maʻu ʻe he faifekau mei he feituʻu. ʻOku ou fakaʻamu ke poleʻi moutolu he moʻui foʻou, moutolu he Uēsiliana, moutolu kotoa pē ʻoku mou fanongo mai ki he talanoa ko eni. Mou foki ʻo lau 1 Kolinitō 11 pea mou fakakaukau ki ai pea mou sio ki he, ko e tukufakaholo eni naʻe tauhi ʻe hotau siasi, taʻu ʻe 1900. Haʻu pē ke hake mai e lotu ki Tonga pea naʻe ʻalu ʻetau kau misinale ko ē ki Haʻamoa mo e ngaahi feituʻu mo e meʻa ko eni. ʻOku kei ʻai tatā pē Metotisi ko ē ʻa Haʻamoa. He naʻe ʻalu ʻetau kau faifekau Tonga mo e meʻa ko eni ʻo ʻave kia nautolu, nau ʻai tatā pea nau teunga hina he lotu. Ko e meʻa naʻe ō mo ʻetau kau misinale Tonga he taʻu 1840 tupu ʻo ʻave ki Haʻamoa. Ka kuo ʻosi tau afe tautolu pea tau liʻaki. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke toe fakafoki mai e meʻa ko eni, ko e konga ia ʻetau talangofua, ʻetau fakahā ʻoku tau talangofua ki he ʻOtua ʻi he siasi. ʻIkai ke fakaʻamu ke ʻufiʻufi ha ʻulu ʻo ha tangata, veesi 7, koeʻuhi ko e fefine, ko e langilangi ia ʻo e tangata, koeʻuhi naʻe ʻikai ke ngaohi ʻa e tangata mei he fefine, ʻa ia ʻoku foki leva heni ʻa Paula ia ki he kamataʻanga ko ē naʻa tau lau mei ai. Naʻe tomuʻa ngaohi e tangata, pea toki ngaohi ʻa e fefine mei he tangata. Pea naʻe ʻikai ngaohi ʻa e tangata koeʻuhi ko e fefine. Ka naʻe ngaohi e fefine koeʻuhi ko e tangata. Kāinga, ko e ʻuhinga eni ʻoku tuku hifo e tuʻunga e kakai fefine, mole ke mamaʻo. ʻE toki maʻu heni ʻa e ʻulungaanga mo e lāngilangi fakaʻotua ʻo e fefine. ʻE mahino, ne fakahā, ko e ʻuhinga eni naʻe ngaohi ai, naʻe ngaohi ia ko e tokoni ke ʻao mo e tangata, ke lava ʻe he tangata ʻo fai hono fatongia, ko ʻene tauhi ki he ʻOtua. ʻA ia ko e talanoa ʻuluaki pē ia, ko e ʻuhinga e ngaahi meʻa ʻoku tau tui ki ai ʻi he folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko e talanoa hono ua leva ia, talanoa ko ē ʻo e tō. Tau maʻu leva mei ai mo e ngaahi meʻa kehe ia. Ko e talanoa ko ē ʻo e tō, tau maʻu mei ai, ko e natula angahalaʻia ko ē ʻo e ngata, kuo hoko mai kiate kitautolu e natula taʻetui. ʻE kāinga, ko e kakai ko ē ʻoku ke tauhi, kapau ko e faifekau koe ke ke ʻilo. Ka nau ka tui ki haʻo malanga, mo haʻaku malanga, ko e mana fakaofo pē ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke fakanatula ia ke nau tui ki haʻata malanga. Ko hono fakanatula, ke nau mātuʻaki taʻetui ki he ngaahi malanga kotoa pē ʻoku tau fai, he nofo loto e taʻetui ʻi honau loto. Koeʻuhi ke ʻoua te ke mamahi, he ʻosi hoʻo malanga, he māhina, mo e māhina, mo ke sio ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha liliu e moʻui e kakai, kole ki he ʻOtua, ke ne hanga ʻo liliu e moʻui e kakai ʻoku ke tauhi. ʻIkai ngata ai, ka ʻoku totonu ke tau manatuʻi ko e meʻa ʻi he tō ʻa e tangata, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha māʻoniʻoni ʻi māmani. Naʻa mo koe mo au, kuo tau tōnounou kotoa pē. Manatuʻi e lau ʻa Paula, ʻoku ʻikai ha māʻoniʻoni ʻi māmani. Tau tuʻu kotoa pē he ʻao ʻo e ʻOtua, hangē ko Sēnesi vahe 3 veesi 7, kuo fakaʻā hotau mata pea tau ʻilo ʻetau telefua he ʻao ʻo e ʻOtua. Mahalo pē ʻoku tau lava ʻe tautolu ia ʻo ʻufiʻufi kitautolu ki he kakai ʻoku tau tauhi, ka ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ʻoku ta telefua, he ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua hota loto, ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻeta ngaahi angahala kotoa pē kuo hili. Talamai ʻe Saame 90, ʻoku fokotuʻuniu ʻetau ngaahi hia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, mo ʻetau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo hono fofonga. Totonu ke fakavaivai ʻaupito ai siʻeta moʻui, ke ta ʻilo. Mālō pē moʻui tangata ʻa e ʻOtua ki he ngāue ko eni, ka ko kitautolu, tau mātuʻaki taʻefeʻunga kitautolu. Ko e ʻuhinga ʻoku tau tui ai kia Sētane mo e tēvolo, koeʻuhi ʻoku talamai ko Sētane mo e tēvolo, ko e ngata, ko e olopoto ia ʻi he manu kotoa pē naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua. ʻA ia, ʻoku tau tui ko Sētane mo e tēvolo, ko e meʻa pē naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku haʻi pē ʻe he ʻOtua ʻaki ʻa ʻene folofola, ʻa e ngāue ʻa Sētane mo e tēvolo. Tau ʻilo mei he talanoa ʻa Siope, ʻoku haʻi ʻe he ʻOtua ʻa Sētane. Te ke ala pē Sētane ki heʻene koloa, ʻikai te ke ala ki heʻene moʻui. Te ke ala pē ki heʻene moʻui lelei mo hono kili, ka ʻikai te ke ala ki heʻene moʻui. Fakangatangata. Manatuʻi e fanga puaka ko ē naʻe kapusi ʻe he tēvolo meia Lisione, pea nau kole ange ke tuku ange ke nau hū ki he fanga puaka, pea hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakangofua. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ngāue ʻa Sētane mo e tēvolo ʻe fai ʻiate kinautolu. Ko Sētane ko e tēvolo pē ia. Ko ʻena ngāue kotoa pē ʻoku fakaongo ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko e meʻa ia ʻoku tau tui ai kāinga, kuo pau ke tau ngāueʻi ʻetau meʻakai. Ko e folofola ko ē naʻe fai ʻe Sīsū, folofola naʻe fai ʻe he ʻOtua kia ʻĀtama. Ko e meʻa ʻi hoʻo fanongo ki ho mali, ke kai ki he ʻakau naʻa ku taʻofi koe mei ai, malaʻia e kelekele, te ke kai mei ai ʻi he mamahi. He ngaahi ʻaho kotoa pē hoʻo moʻui, te ne fakatupu kiate koe ʻakau talatala, mo e talatala, pea te ke kai mei he ʻakau ʻo e ngoue, te ke kai e mā he kakava ʻo ho mata. Kae ʻoua kuo ke foki ki he kelekele, ʻa ia naʻe toʻo koe mei ai, he ko e efu koe, pea te ke foki pē ki he efu. ʻOku tau ngāueʻi ʻetau meʻa ke tau kai, ka te tau mate pē. Kāinga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau ngāue ʻa tautolu ʻe taha te ne lava fakamoʻui kitautolu. Koeʻuhi ko e ngāue, ko hono natula ʻo e ngāue, naʻe tala ʻe he ʻOtua kia ʻĀtama he kamataʻanga. Ko hoʻo ngāue pē ke maʻu ha meʻa ke ke kai ka te ke mate pē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe lava ʻe hoʻo ngāue. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻi hoʻo ngāue te ne fakatolonga hoʻo moʻui ke tuputupuʻa ʻo taʻengata. Ngāue pē ke tau kai. ʻIkai ngata ai, tau tui, tau ʻilo mei he talanoa e tō, ko e mate kuo pau. Tau nofo kātoa ko eni kuo pau ke tau mate hono kotoa pē. Manatuʻi e talanoa ko ē Sēnesi 3 veesi 19, toki lau atu, Sēnesi 3 veesi 19, pau pē ke tau foki ki he kelekele, ki he efu. ʻI ai pē ʻaho ia, ko e siʻi tangata ko eni ʻoku tuʻu ʻoku lea atu ko eni fakamatala atu e folofola ʻa e ʻOtua, te mou kumi ki ai ʻo maʻu ko e kiʻi fokotuʻunga efu pē ia, ko e kiʻi fokotuʻunga hui tapu mo kimoutolu, ki he fonualoto ʻo tatali ai. Ki he ʻaho ʻe hāʻele mai e ʻEiki, ke fakatoetuʻu kitautolu ʻo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ʻai ʻe he meʻa palakū ko eni ʻa e lāngilangiʻia ʻo hotau ʻEiki toetuʻu. ʻIo, ko e mate kuo pau kiate kitautolu kotoa pē, ka ko e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, ʻe te tau toe tuʻu kotoa pē, ʻUkaifi ʻa e talupite fakamui. ʻIkai ngata ai, ka ʻoku tau ʻilo ko e tūkunga fakamalaʻia e moʻui ʻoku tau nofo ai, ʻi tuʻa ʻĪteni, Sēnesi vahe 3 veesi 23, hanga ʻe he ʻOtua ʻo fekau atu e tangata mei ʻĪteni ke ʻalu ʻo ngāueʻi e kelekele ko ē naʻe toʻo ia mei ai. Pea ne hanga leva ʻo fekau e tangata ke ʻalu. Pea ne fokotuʻu e selupimi mo e heletā uloulo tavilovilo ʻi he feituʻu hahake ko ē ngoueʻanga ko ʻĪteni, ke ne leʻohi e hala ki he ʻakau ʻo e moʻui. Tau fakafetaʻi kuo fou ʻa Sīsū ʻi he heletā ko ia. Pea kuo tāmateʻi ʻaki ʻa Sīsū e heletā ko ia, talamai leva ʻe he tohi Fakahā vahe 22, nautolu kuo fō honau kofu fakahinehina he taʻataʻa ko ia, te nau hū he ngaahi matapā ki he kolo. Talu hono loka e matapā ʻo Palataisi he ʻaho ko eni, toki fakaava ʻe Kalaisi he ʻaho naʻa ne pekia ai he kolosi, ke hū ki ai hono kakai. Tau ʻilo mei he tō ʻa e tangata, talanoa hono ua, e tō ʻa e tangata, ʻe fakaʻauha e meʻa kotoa pē. Fakaʻauha e meʻa kotoa pē. Meʻa mahuʻinga ke ke hanga ʻo ʻiloʻi, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia heni ʻe tuʻu ʻo taʻengata. Pau ke ʻosi e meʻa kotoa pē, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻauha tuʻo taha ʻaki e lōmaki, talamai leva ʻe 2 Pita vahe 3, ʻe toe fakaʻauha ʻaki ʻa e afi. ʻIkai ke ngata ai, ka ʻoku fakaʻamu ke ke ʻilo ʻoku tau tui, ʻoku ʻi ai e kovinānite ʻa e ʻOtua ia ke tauhi ʻa e meʻa fakatupu. Ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ai ʻa e hopo ʻa e laʻā he ʻaho kotoa pē, ko e kovinānite ʻa e ʻOtua mo e taimi. Lea ki ai ʻa Selemaia vahe 33, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻene kovinānite mo e taimi, te ne foaki ʻaho ʻi hono taimi, te ne foaki e poʻuli ʻi hono taimi, heʻikai ke pehē ke fetōʻaki ha meʻa he ongo meʻa ko ia. Pea ne pehē leva ʻe he ʻOtua, ka toki ʻi ai ha taha te ne lava maumauʻi e kovinānite ko ia, pea ʻe maumau e kovinānite kia Tēvita. ʻA ia ko e ʻuhinga pē hopo e laʻā ʻapongipongi, ko eni fakaʻau ke tō heni, pe kuo ʻosi poʻuli e ngaahi feituʻu ange ko Tonga. ʻE toe hopo pē ʻapongipongi. Ko hono ʻuhinga ko e kovinānite ʻa e ʻOtua, ʻa ē ko ē naʻa ne fakamaʻu ʻaki e kovinānite ko ē ʻumata. Meʻapango ko e ʻaho ni, ngāueʻaki ʻe he kau fakasōtoma ia e ʻumata tokua ko e fakaʻilonga ia ʻo kinautolu. Ka ʻoku ou pehē kiate au, tahataha e fakaʻilonga ko ē naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua ko e fakaʻilonga ke fakapapauʻi ʻaki te ne tauhi ʻa e maama ko eni. Pea hanga ʻe he kau fakasōtoma ʻo toʻo mai ʻa ē ko e fakaʻilonga tokua ia ʻenau fakaʻotuamate. Pea ʻoku ou pehē leva kiate au, ʻoku mamata e ʻOtua ki he ʻumata ʻa e kau fakasōtoma ʻo fakapapauʻi ai pē honau fakaʻauha. Pea ʻoku ou tui au ʻe kāinga ʻe fakaʻauha. Vave ni pē, mei kakato e angahala, tau angahala pē meʻa naʻe hoko ʻi Sōtoma, ʻoku ʻikai toe maʻu ha feituʻu ia taʻeuesia ʻe he fakaʻotuamate fakasōtoma. Kuo kamata ke nau hū mai ki he ngaahi akoʻanga, ngaahi feituʻu kehekehe, pau pē ke nau kāsia e meʻa kotoa pē, pea fai leva ʻe he ʻOtua hono fakaʻuha afi hifo, ʻo fai e fakamaau lahi. ʻOku ou lotu ʻaki e ʻaho kotoa pē ki he ʻEiki Sīsū ke ke hāʻele mai. Ko e kovinānite ʻa e ʻOtua naʻe fai he fakatupu e ʻumata, koeʻuhi ke ne tauhi e moʻui ko eni, ka kuo maumauʻi ia ko e meʻa ʻi he ngāue ʻa e kau fakasōtoma. ʻIkai ngata ai, ka ko e meʻa ʻoku tau tui ʻoku kehekehe ʻetau lea, lea kehekehe koeʻuhi, talanoa ko ē ʻa Sēnesi vahe 11, ki hono veteki ʻe he ʻOtua ʻa e taua ʻi Pēpeli. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ia ʻoku tau tui ki ai, ʻi heʻetau lotu, ʻi he siasi, pea mei he Tohi Tapu, ʻo makatuʻunga he talanoa ʻuluaki, e fakatupu, mo e talanoa hono ua, talanoa ʻo e tō. Tau hoko leva ki he talanoa hono tolu, talanoa ʻo ʻIsileli. Ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku tau tui ki ai, ʻo makatuʻunga he talanoa ʻa Sēnesi vahe 12 ki he hiva ʻo e. Ko e ʻuluaki ʻoku tau tui, ko ʻEpalahame, naʻe talaʻofa ki ai ʻe he ʻOtua ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e talaʻofa ki ai Sēnesi ʻuluaki 12, tuʻu ʻo hiki mei ho fonua, mei ho kāinga, mei ho fale, ki he fonua te u fakahā kiate koe. Ko e fonua ko ia ʻoku toki fakahā mai ia kiate kitautolu, ʻia Fakahā vahe 21 mo e vahe 22, ko e fonua foʻou pē ia. Fonua fakalangi ia. He ʻoku lea Hepelū vahe 11, veesi 8 ki he 10 ʻo pehē, naʻe nofo ʻāunofo pē ʻa ʻEpalahame mo ʻAisake mo Sēkope ʻi he fonua talaʻofa, he naʻa nau nofo mo e ʻamanaki ki he kolo, ko hono fakafuofua, mo hono langa, mo hono tufunga, ko e ʻOtua. ʻA ia, ʻoku tau tui ko ʻEpalahame naʻe talaʻofa ki ai e puleʻanga, pea ko e talaʻofa ko ē kia ʻEpalahame, ko e talaʻofa ia ʻoku fai ʻaki ʻa hono fakalele ʻo e ngāue kotoa pē ʻoku fai ʻe he ʻOtua. Manatuʻi ko e ʻuhinga ko ʻEpalahame. Ka ko e ʻuhinga ia ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku fai ki heʻene lea. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ne folofolaʻaki, ʻio, te ne mātuʻaki fai ki ai. ʻIkai ngata ai, ka ʻoku tau tui ki he kovinānite motuʻa ko ē naʻe fakamaʻumaʻuluta ʻaki e toto ko ē ʻo e lami, ʻe Mōsese mo haʻa ʻIsileli, Naʻe hanga ʻe Mōsese ʻo lau e tohi lao kiate kinautolu, pea nau fakapapau ʻEkisoto 24, te nau fai e meʻa kotoa pē. Pea hanga leva ʻe Mōsese ʻo afuhi ʻaki kinautolu e toto, pea afuhi ʻaki e tohi kovinānite, ko hono fakamaʻu ia e kovinānite ʻa e kakai mo e ʻOtua. Te nau tauhi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai ngata ai ka ʻoku tau tui ki he fiemaʻu e ngaahi feilaulau angahala, mei he talanoa ko eni, manatuʻi ʻa Levitiko vahe 17, veesi 11, hanga he ʻOtua ʻo ʻange ʻa e toto, ʻoku ʻange ʻa e toto, ko e meʻa ia ke fai ʻaki ʻa e fakalelei ʻi he ʻōlita mo hoʻomou moʻui. Ko e toto ʻe fai ʻaki ia ʻa hoʻomou fakalelei. ʻA ia, ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu kāinga, ko hono ʻuhinga ʻoku fiemaʻu ha feilaulau, ʻoku ʻi ai pē tui ʻa e Jehovah Witness ia ʻo pehē tokua ʻoku ʻikai ke nau saiʻia nautolu ke toʻo toto, pe ke huhu toto kitautolu, koeʻuhi tokua ko e meʻa ko eni. Ka ʻoku kehekehe pē, ko e ʻuhinga e fakakaukau ia ko eni, ko e sio eni ki he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga ia ʻo e ʻai ʻo e toto. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ke huhu toto kiate koe, tatau pē mo e fiemaʻu ke ke folo ha foʻi panatolo. Ko e fiemaʻu ke ʻalu ʻo kimo koeʻuhi ke fai ha faitoʻo kiate koe. ʻOku tokonaki ʻe he ʻOtua e ngaahi meʻa ko ia, ke fakatolonga ʻaki siʻetau moʻui ʻi he fonongaʻanga ko eni neongo ʻetau ngangana ʻo hangē ha louʻakau. ʻIkai ngata ai, mei he talanoa ʻo ʻIsileli ʻoku tau ʻilo ai ʻa e mahuʻinga e lotu fāmili, tau tui ki he lotu fāmili. Ko e fakaʻamu pē ʻoku ke tui ki he lotu fāmili, Teutalōnome vahe 4 veesi 9 ki he 10, fakamatala e meʻa naʻe hoko ko ē ʻi Sainai. Talaange e folofola ange ʻOtua ʻia Mōsese ki haʻa ʻIsileli, mou manatuʻi ke mou tauhi, tokanga ʻa e meʻa kotoa pē, pea ʻoua naʻa ngalo e meʻa ʻoku mou mamata ki ai, ʻoua naʻa ʻiloange kuo mole mei hoʻomou ʻatamai, akoʻi ki hoʻomou fānau, mo e fānau haʻamou fānau. ʻAho ko ē naʻa mou tuʻu ai he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻao ʻo e ʻEiki ko homou ʻOtua ʻi Holepi, naʻe folofola atu ʻa e ʻOtua, fakataha mai e kakai kiate au, pea te u ʻai ke nau fanongo ki heʻeku ngaahi folofola, koeʻuhi ke nau ako ke ʻapasia kiate au he ngaahi ʻaho kotoa pē ʻo ʻenau moʻui ʻi māmani, pea ke nau akonakiʻi ʻenau fānau. Hoko atu ai. ʻA ia, kāinga, ko e meʻa ʻoku tau tui ki he lotu fakafāmili, ʻe ʻuhinga hono ʻange folofola ʻa e ʻOtua ki haʻa ʻIsileli, ke ngata pē ke nau tauhi e folofola, ka ke nau akoʻi ʻenau fānau mo e fānau ʻenau fānau. Ko hotau fatongia mahuʻinga he lotu fakafāmili ke akoʻi ʻetau fānau mo e makapuna, tautefito kiate kitautolu ʻoku ʻi muli ni. ʻOua ʻe ʻave ʻo fakafalala hoʻo fānau ki he lautohi faka-Sāpate. Ko au ʻoku ou tui ki he lautohi faka-Sāpate fai fakafāmili. Lēsoni fakamē, lēsoni fakafāmili. Kitautolu ko eni muli ni, faingofua ange hoʻo toe tānaki ha kiʻi kakai ko e ako lēsoni fakamē ki hoʻomou fakamē. Taimi pehē ni, kuo ʻosi taimi ke ke akoako ʻe koe ʻi hoʻo fāmili ha kiʻi lēsoni hoʻo fānau, fanga kiʻi potu folofola ke nau lauloto, ke nau ō lau he ʻaho fakamē. Ko e konga ia ʻetau tui ki he lotu fāmili. ʻIkai ngata ai, ka ʻoku tau tui kia Tēvita, Kingi Tēvita mo e puleʻanga taʻengata. ʻA ia ko 2 Samiuela vahe 7 veesi 12 ki he 14, ko e puleʻanga ko ē naʻe talaʻofa ʻe he ʻOtua kia Tēvita, mo e hako ʻo Tēvita, ʻa ē ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Ko e puleʻanga ia ʻo e ʻOtua. ʻIkai ngata ai, ka ʻoku ou fakaʻamu ke ke ʻilo ko e kelekele ko eni ʻoku nofoʻi ʻe ʻIsileli he ʻaho ni. Kelekele ko eni Palesitaine ko ē ʻoku nofoʻi ʻe ʻIsileli. Ko e kelekele naʻe talaʻofa ʻe he ʻOtua maʻanautolu. Sēnesi vahe 15, 17 ki he 18. Tō e laʻā, pea sio ʻa ʻĒpalahame heʻene misi ki he kohu, mo e hōvani ʻoku kohu, ʻoku laka atu he vahaʻa ʻo e ngaahi konga manu naʻa ne tofiʻi. Pea pehē leva he ʻaho ko ia naʻe folofola ange ʻOtua, te u ʻatu maʻau mo ho hako ʻa e fonua ko eni, mei ʻIsipite ʻo aʻu ki he fonua, ki he vaitafe ʻEufaletesi. Ko e fonua ʻo e kau Kēnani, Kenisai, Katimoni, Hitati, Haʻa Heti, Pelisi, Lefaimi, ʻAmoli, Kēnani, Kekasi, mo e kau Sepusi. ʻA ia, ko e konga fonua ko ē ʻoku nofo ai ʻIsileli he ʻaho ni, mou manatuʻi ʻoku lau kotoa pē ia he kakai kotoa pē ʻi māmani ko e nofo hili ʻa ʻIsileli, ko e occupation. Ka ko e tohi fakapapau ko ē ʻo e kelekele maʻa ʻIsileli ko e Tohi Tapu. Fakaʻamu pē te tau poupou ki ai, ʻoua te tau kau mo e kau Palesitaine mo e niʻihi ko ē. ʻOku ou poupou pē, ʻoku ʻi ai pē siʻoku ngaahi kaungāmeʻa ʻi Palesitaine. Mahalo ʻoku fakahoko atu heni kia moutolu, ko e faifekau ko ē ʻoku ne tokangaʻi ko ē e siasi, kiʻi siasi ʻoku ui ko e Emmanuel Evangelical Church ʻi Petelihema, ko e tangata ko Pastor Nihad Salman, ʻoku ou fetuʻutaki maʻu pē mo ia, ko e tangata Palesitaine ia. Talamai pē tangata ia kiate au, kapau pē ke u tui ki ʻIsileli, ka kiate ia ia, ʻoku fakamālohi, fakahā ʻa ʻIsileli ʻo nofo fakamālohiʻi ʻa e fonua, ko e fonua ia ʻo kinautolu. Kapau pē ke tui ʻa e faifekau ko eni, ka ko e ʻuhinga ʻeku talanoa, totonu pē ke tau lau, ko e meʻa ʻoku talamai ʻe he Tohi Tapu, ko e meʻa ʻoku totonu ke tau muimui ki ai. Talamai ʻe he Tohi Tapu, ko e fonua ko eni, talaʻofa ki ai ʻe he ʻOtua kia ʻĒpalahame mo hono hako, totonu ke tau poupou kotoa e Tonga kotoa pē, ko e kiʻi kelekele ko ia ʻoku nofo ai ʻa ʻIsileli, ko e kelekele naʻe ʻange ʻe he ʻOtua heʻene talaʻofa. ʻIkai ngata ai, ka ʻoku tau ʻilo, ʻe fakamoʻui ʻa ʻIsileli. Saame 53 veesi 6. Sai, ko e ʻuhinga ʻeku talanoa pehē, ʻe fakamoʻui pē kinautolu ia ʻoku ʻikai makatuʻunga ʻia Kalaisi, ʻikai. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe fakamoʻui kinautolu, makatuʻunga ʻia Kalaisi, te nau sio kia Kalaisi, pea te nau tali ʻa Kalaisi. Manatuʻi e folofola ko ē, ʻa ia ʻoku fai ko ē ʻe Sīsū ko ē heʻene tengihia ʻa Selusalema, pea ne fakaʻosi ʻaki ʻene pehē, ʻe ʻikai te ke toe sio kiate au, kae ʻoua kuo ke pehē, ha monūʻia kia koe ia ʻoku hoko mai he huafa ʻo e ʻEiki. Baruch haba bashem Adonai. Ko e foʻi lea faka-Hepelū ia, ko e kiʻi kupuʻi lotu ē, Baruch haba bashem Adonai. Monūʻia kia koe ia ʻe hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa e ʻEiki, he ʻaho ʻe sio ʻa ʻIsileli ki he ʻOtua, pea te nau manatuʻi e ngaahi talaʻofa ko eni naʻe fai. Pea te nau tui ki honau ʻOtua. Pea te nau pehē, monūʻia kia koe ia ʻoku hoko mai he huafa ʻo e ʻEiki, ʻa ia ko e hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo pe ʻe anga fēfē, ka ʻoku totonu pē ke tau tui, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe fakamoʻui ai ʻe he ʻEiki hono kakai, talanoa pē kia Paula, ʻia Loma vahe 11. ʻIkai ngata ai, ka mei he talanoa ʻo ʻIsileli ʻoku tau ʻilo ai, ko e puleʻanga ko eni ʻo e ʻOtua naʻe talaʻofa kia Tēvita, talaʻofa kia ʻĒpalahame, ko e puleʻanga fakalangi ia. Manatuʻi e lau kia Tēvita, Saame 95, pehē ʻe Tēvita, ʻaho ni pē mou fakaongo ki hono leʻo, ʻoua ʻe fakafefeka homou loto, hangē ko ē ʻi Melipa mo Masa ʻi toafa. ʻA ē naʻa mou hanga ʻo ʻahiʻahiʻi ai au, pea mou ala ʻaki mai kiate au, pea u pehē ʻi heʻeku ʻita, fuʻu kakai ko eni, kuo hē honau loto, ʻikai ke nau ʻilo hoku ngaahi ʻalunga. Ko ia naʻa ku fuakava heʻeku ʻita, ʻe ʻikai te nau hū ki hoku mālōlōʻanga. ʻA ia naʻe kei tuʻu pē mālōlōʻanga faka-Sāpate ko ia. Ko e puleʻanga ko ē naʻe talaʻofa kia ʻĒpalahame, puleʻanga naʻe talaʻofa kia Tēvita, ko e puleʻanga fakalangi ia, ko e mālōlō faka-Sāpate ia ʻo e kakai ʻa e ʻOtua. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa ʻoku tau tui ki ai mei he talanoa hono tolu. Talanoa hono fā leva, talanoa e kau palōfita, ʻoku siʻisiʻi pē ia. ʻOku tau ʻilo ai, ʻa ia e kau palōfita loi, mahuʻinga ke sivisiviʻi e meʻa kotoa pē, mahalo pē ʻoku mou fanongo he, ʻoku ʻi ai e siasi ʻoku ui ko e Heaven and Earth, ʻoku nau haʻu ke, ʻoku nau ʻevangeliō holo nautolu ke maʻu ʻetau fānau. ʻOku ʻi ai siʻemau kiʻi fānau, nau hē atu ki ai. Ka ʻoku ou toki ʻilo ko e Heaven and Earth, nau tui nautolu ko ʻenau faifekau, ko e tangata ko Pastor Lee. Ko e faifekau mei Kōlea, tokua ko e Mīsaia ia. Ko ia pē taha ʻoku poto hono fakaʻuhingaʻi kiate kitautolu e Tohi Tapu. Ko ia pē taha te ne lava ʻo ʻomi e meʻa ko ē ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. ʻIkai toe lava ia ha taha, naʻa mo au, naʻa mo ha toe taha. Kātoa e ngaahi palōfisai ko ē ke toe hoko mai e Mīsaia, fakakakato tokua ia ʻia Pastor Lee, ʻa e tangata Kōlea ko eni. Ko e ʻuhinga pē ʻeku lea ki ai, ʻoku ʻi ai e tokolahi e kau palōfita loi, ʻoku haʻu ki māmani, siviʻi ʻenau meʻa, siviʻi ʻaki pē Tohi Tapu, ē? Talanoa e kau palōfita, ʻoku tau tui ai ki he kovinānite foʻou ko eni, tau talanoa ki ai, ʻe ʻikai toe tohi maka e folofola, ka ʻe tohi ki hotau loto ʻaki ʻa hono Laumālie. Talamai leva kiate kitautolu ʻia ʻIsikeli 36, ʻe fanauʻi foʻou ʻe he ʻOtua hono kakai, te ne fanauʻi foʻou kinautolu ʻi he vai mo e Laumālie. Mou meaʻi ko e foʻi lau ko ia ʻa Sīsū ko ia kia Nikotīmasi, ko e ʻuhinga ke papitaiso ʻi he vai mo e Laumālie, ka ko e fanauʻi. ʻE fanauʻi, Sione vahe 3 veesi 5. Kapau ʻe ʻikai ke mou fanauʻi ʻi he vai mo e Laumālie, ʻikai te mou mamata kimoutolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e fanauʻi ʻoku kehe mei he papitaiso. Ko e fanauʻi ia, ko e meʻa ia ʻoku fai kiate kitautolu mei he manava. Ko e manava ko ē ʻoku fanauʻi kitautolu mei ai, ko e manava ʻo e ʻOtua. Fanauʻi foʻou kitautolu mei ai. ʻA ia naʻe palōmesi leva ʻe he ʻOtua, ko e ʻuhinga e tala ia ko ia e fanauʻi he vai mo e Laumālie. Ko e ʻuhinga ia ki he meʻa ko eni talanoa ki ai ʻIsikeli vahe 36, ko e veesi 25, te u hanga ʻo afuhi kimoutolu ʻaki e vai fakamaʻa pea te mou maʻa. Te u fakamaʻa kimoutolu mei hoʻomou ʻuli kotoa pē mo hoʻomou ngaahi ʻaitoli. Te u ʻoatu kia moutolu ha loto foʻou, pea te u ʻai ha laumālie foʻou kiate kimoutolu. Pea te u toʻo ʻa e loto maka, kau ʻoatu kiate kimoutolu ha loto ʻoku moʻui. Pea te u ʻai hoku Laumālie ʻiate kimoutolu, pea te u hanga ʻo ngaohi kimoutolu ke mou muimui fie muimui ki heʻeku ngaahi tuʻutuʻuni mo ʻeku ngaahi konisitūtone ʻo mou tauhi ki ai. Mou sio ki ai, ko e ʻuhinga ʻetau tui ki he fanauʻi foʻou he ko e palōmesi ia naʻe fai ʻe he ʻOtua ki he kau palōfita. Pea hangē ko e meʻa ʻoku tau faʻa talanoa ki ai, naʻe ʻosi ko ē tohi e kau palōfita hono ʻamanaki ʻe hāʻele mai e ʻOtua, ʻe muʻa mai ʻIlaisiā, pea toki hāʻele mai. Pea tau hoko leva ki he talanoa hono nima, Sīsū Kalaisi. Ki he talanoa ko ia ʻoku tau tui ai, naʻe hoko mai Sīsū Kalaisi mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻO ne ʻomi ia ʻo ofi mai kiate kitautolu, hangē ko e folofola ko ē naʻe fai ʻe Luke 11 veesi 20, kapau ʻoku ou hanga ʻe au ʻo kapusi ʻa e tēvolo ʻaki ʻa e louhiʻi nima ʻo e ʻOtua. Pea tā kuo hoko mai e puleʻanga ʻo e ʻOtua kiate kimoutolu. ʻA ia ko e ʻuhinga foki naʻa nau fakaangaʻi ia, nau pehē ʻoku ne kapusi tēvolo he mafai ʻo e kau tēvolo. Hanga leva ʻe Sīsū ʻo talaange, ʻikai. Kuo hoko mai e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku mālohi ange e mafai ʻo e ʻOtua ʻi Sētane, ʻa ia kuo ne haʻi ʻe ia ʻa Sētane. ʻA ia ko e fakamatala ko ē ʻoku pehē ko ē, ʻe ʻi ai e taʻu ʻe 1000 te ne toki haʻu ʻo haʻi ʻa Sētane. Ko e meʻa ke ke ʻilo, kuo ʻosi haʻi ʻe he ʻOtua ʻa Sētane he taimi ni. Ko ʻene talanoa ki ai ʻa Luke vahe, Maʻake vahe 3 veesi 25. Kapau ʻe ʻi ai ha fale ʻe māvahevahe ʻiate ia pē, ʻikai tuʻu e fale ko ia. Pea kapau ʻe hanga ʻe Sētane ʻo fakafepakiʻi pē ʻe ia ʻa ia, ʻe māvahevahe pē, ʻikai tuʻu hono fale, ko ʻene ʻosi ia. ʻIkai lava ʻe ha taha ia ke hū ki he fale ʻo ha toʻa, ʻo vete ʻene koloa, kae ʻoua kuo ne tomuʻa haʻi e toʻa ko ia, pea toki lava leva vete meʻa ʻi hono fale. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, ko ʻene kapusi tēvolo mahino kuo ne ʻosi haʻi ʻe ia ʻa Sētane. ʻA ia ko e meʻa ni ke tau toe ʻamanaki ʻe hoko ʻamui ange. ʻE pehē ko e talanoa ko ē Fakahā vahe 20 tokua ʻe hāʻele mai Sīsū ʻo haʻi ʻa Sētane. ʻOku tokanga haʻi pē ʻe Sīsū ʻa Sētane ʻi he taimi. ʻIkai ngata ai, ka ʻoku tau tui ki he hoko ʻo tangata ʻa e ʻOtua, ʻo tau fakamanatu ai e Kilisimasi. Ko haʻu pē kiate au, ko e ngaahi siasi, ʻoku lau ko e ngaahi siasi faka-Kalisitiane, ʻoku ʻikai ke nau toe fakamanatu nautolu e Kilisimasi, tokua ʻoku nau pehē, ko e kātoanga taʻefakaʻotua, mo e hā fua e ngaahi meʻa pehē. Ko e meʻa ē kāinga, moʻoni ʻoku ʻikai ke tuʻu mai he Tohi Tapu ko e ʻaho 25 ʻo Tīsema, ka ʻoku tuʻu he Tohi Tapu, naʻe ʻaloʻi ʻa e ʻEiki, naʻe ʻaloʻi hotau Fakamoʻui ʻanenai. ʻA ia naʻe ʻi ai e ʻaho naʻe ʻaloʻi ai hotau Fakamoʻui. Pea ko ʻetau fakamanatu ʻoku fai ʻaho Kilisimasi, ko ʻetau fakamanatu naʻe hoko hotau ʻOtua ʻo tangata. Pea ʻoku mahuʻinga ke ke kei tauhi ʻa e fakamanatu e Kilisimasi. ʻIkai ngata ai, ka ʻoku tau tui ki he pekia mo e toetuʻu ʻa Sīsū, ko e kovinānite foʻou ia naʻe haʻi ʻaki hono taʻataʻa. ʻIkai ngata ai kāinga, ka ko e ʻuhinga ʻoku tau papitaiso ai e fanga kiʻi valevale. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai e ngaahi siasi ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ki he papitaiso e valevale, mahalo ʻoku kau ai e ngaahi siasi fakapapitaiso, pea pehē mo e ngaahi siasi heni ʻi Senē ni, talamai ko ē ʻe nautolu ko e meʻa ia naʻe fai ʻe he kau hīteni e papitaiso e fanga kiʻi fānau valevale. Ka ʻoku mou ʻiloʻi ko e ʻuhinga ʻetau papitaiso ʻatautolu, he ko e kau Kalisitiane kitautolu, tau fanauʻi e fanga kiʻi fānau. Pea ʻoku tau fakaʻamu ke ʻohake ʻetau fānau ko e kau Kalisitiane. Pea ʻoku tau hanga leva ʻo ʻomai e fakakaukau ko eni, ʻa e hanga ʻe he kakai ʻo ʻomai ʻenau fānau iiki kia Sīsū. Hanga ʻe he kakai ʻo ʻomi pea hanga ʻe he kau ako ʻo taʻofi, ka talaange ʻe Sīsū, pea houhau ʻa Sīsū ʻenau taʻofi pea ne talaange, tuku e fānau iiki ke haʻu kiate au, ʻoua te mou taʻofi kinautolu, he ʻoku maʻa e faʻahinga pehē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia te nau kau ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻikai. Ka ko e faʻahinga hangē ko kinautolu, hangē ha tamasiʻi. Hangē ha tamasiʻi ʻoku haʻu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane meʻa naʻe maʻu maʻa e ʻEiki. Haʻu pē ʻoku ʻikai ke ne lava ia ke ne haʻu ke fai ha meʻa maʻa e ʻEiki. Haʻu pē ke falala ki he ʻEiki, ʻa e ngaahi ngāue ʻa e ʻEiki ʻe fai maʻatautolu. Ko e faʻahinga ʻulungaanga ia ʻo e fanauʻi foʻou. Kakai kuo fanauʻi foʻou hangē ha kiʻi valevale, pea ko hono ʻuhinga ʻoku tau hanga ai ʻo papitaiso ʻetau fānau kāinga. Ko e neongo ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fekau hangatonu ia ʻa e Tohi Tapu ke fai e papitaiso e valevale. Moʻoni ia. Pea ʻoku ou tui ki ai. Ka ʻoku ou fai pē meʻa ko eni koeʻuhi ko e pehē, ko hono ʻomai ʻo e fānau ke fakatapui ki he ʻEiki. Pea ʻoku ou toe fai pē au mo e papitaiso e kakai tui, he ʻoku ou tui ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e Tohi Tapu. Ō ki māmani, ngaohi e kakai kotoa pē ko e kau ako, pea papitaiso kinautolu, huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e fakaʻamu pē ke u poleʻi kimoutolu, kau faifekau moʻui foʻou, kau Uēsiliana, mou papitaiso e kakai ʻoku tui. Ha taha ʻoku ne tali ʻa Sīsū, ko mautolu he siasi ʻoku ou tauhi, mau papitaiso tuʻo taha pē he taʻu. Ko e ʻaho ko ē Mōnite ko ē ʻo e toetuʻu, mau ō ʻo fai, mau ō ʻo papitaiso. ʻIo, kinautolu ʻoku fakaʻamu ke papitaiso, pea mau papitaiso fakataha kinautolu ai. Ko hono ʻuhinga ʻetau papitaiso e kakai tui, ko e talanoa ʻa Sīsū pehē mou ō pea mou papitaiso. Ko e ʻuhinga ia te nau maʻu e moʻui taʻengata, ko e papitaiso, mole ke mamaʻo. ʻE lava pē taha ia ʻo hū ki he moʻui taʻengata taʻe papitaiso he vai lahi, ʻo ʻena pē ia. Ka ko e faʻahinga, ko hono fai ko ē e papitaiso, ʻikai ngata pē ʻetau talangofua ki he Tohi Tapu, ka ʻoku tau hanga ʻo fai e fakaʻilonga ʻi tuʻa, manatuʻi ko e ʻuhinga e sākalamēniti, ko e fakaʻilonga ʻi tuʻa, ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai heʻetau moʻui ʻi loto, fakaʻilongaʻi ʻi tuʻa e liliu moʻui ʻa e ʻOtua ʻoku fai kiate kitautolu. ʻIkai ngata ai, koeʻuhi ko e talanoa ko ē ʻa Sīsū, ko e ʻOtua ena ʻi he kamataʻanga, ʻa e Folofola feangai mo e ʻOtua, tau ʻilo ko Sīsū ko e ʻOtua kakato ia, ko e tangata kakato. Kāinga, ʻikai ke toe lava ke tau fakamavahevaheʻi ʻO tau pehē tokua naʻe mohe pē ʻa Sīsū ko ē naʻe mohe he vaka, ko e mohe pē hono tangata ka naʻe ʻikai mohe hono ʻOtua. ʻOku ʻikai ke toe lava ia. Koeʻuhi he ko e natula ʻo Sīsū, tuifio ai e tangata kakato haohaoa, mo e ʻOtua kakato haohaoa. Pea ko siʻene mohe he taumuli e vaka, ko e mohe ia ʻa e ʻOtua kakato, tangata kakato. Ko ʻene pekia he kolosi, pekia ai hono ʻOtua, koeʻuhi ka lava e fakamolemole angahala. Manatuʻi, kapau ko e pekia pē ia ʻo hono tangata, ko Palapasa pē lau fakamolemoleʻi ai, naʻe ʻuhinga pē ʻene pekia naʻa ke fetongi ha toe tangata ʻe taha ko Palapasa. Ka kapau naʻe pekia ai hono ʻOtua, ko hono ʻOtua naʻa tau fai angahala kiate ia. Ko hono ʻOtua ʻoku lava ai ke totongi ʻosi ʻetau ngaahi angahala. He ko ʻetau ngaahi angahala ʻatautolu, ko e angahala ki he ʻOtua, ko e lau ʻa Tēvita Saame 51. ʻA ia, ko e ʻOtua kakato ʻa Sīsū, ʻi heʻene mohe tapu mo ia, ʻi heʻene pekia tapu mo ia, ʻi heʻene hālofia. ʻOku ke mou fakatokangaʻi e siʻi hālofia hotau ʻEiki, ʻene haʻu ke fakaʻosi ʻene moʻui ʻi māmani. Pau pē naʻe siʻi ʻā hake ʻi Pētani ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke kai. Nau haʻu mo e kau ako, pea mahalo naʻe ʻuluaki ʻā Pita ia mo e kau ako, naʻa nautolu ʻoku ʻi ai ha meʻa ke nau kai, ʻoku ʻikai ke nau kau nautolu he fiekaia. Pea naʻe tomuʻa ʻā e ʻEiki ia, ʻalu ʻo fai haʻane lotu, ʻoku ou tui naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa, hāʻele mai e ʻEiki he hala, sio ki he fuʻu fiki, fiekaia. Naʻa mou fakakaukau ki ai kāinga. ʻE anga fēfē fiekaia ʻa e ʻOtua naʻa ne ngaohi e meʻa kotoa pē. ʻIkai ko e hulu ʻene ʻofa kiate koe mo au, lava ke hifo mai ʻo nofo fiekaia, nofo tukuhāusia, ʻikai ke siʻi ʻi ai ha meʻa ke hili ki ai hono ʻulu. Pea ʻave ʻo tuku he kolosi, koeʻuhi pē ko ʻene sio, ko ʻene ʻofa naʻe fai kiate koe mo au. Tonu pē ke tau hao ai, lava ki he langi. ʻIkai ngata ai, tau ʻilo, ko Sīsū e temipale. Manatuʻi naʻa tau fakamatala ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau ʻamanaki ʻe toe langa e temipale ʻi ʻIsileli, ko e temipale hono tolu ia, pea tokua te tau toe ō ki ai mo e ngaahi feilaulau. Talamai ʻe Sīsū ʻi Sione vahe 2 veesi 19 ki he 21, ko au e temipale, te u holoki e fale ko eni, toe fokotuʻu ʻi hono ʻaho tolu, ko e temipale foʻou ia ʻoku tau kau ki ai, talamai ʻe Pita, ʻoku langa hake kitautolu ʻia Kalaisi ko e maka moʻui, ke tau hoko ko e fale fakalaumālie, pea tau ʻoatu ai e ngaahi feilaulau fakalaumālie, ko e tuʻunga taulaʻeiki māʻoniʻoni kitautolu. Ko ʻetau feilaulau ʻoku ʻikai ke kei fai ʻaki e pulu mo e sipi mo e kosi mo e fanga manu, ka ʻoku fai ʻaki ʻetau moʻui, ko e mēmipa kotoa pē hotau sino, ke hoko ko e meʻangāue ʻa e māʻoniʻoni. ʻIkai ngata ai, ka ʻoku tau tui ki he ngaohi tisaipale, mahuʻinga ʻaupito ke haʻu e kiʻi kau tisaipale he siasi, ke akoʻi kinautolu mo ako Tohi Tapu uike kotoa pē. ʻIkai ngata ai, ʻoku tau tui ki he pau ke fehiʻanekinaʻi kitautolu koeʻuhi ko Sīsū, ʻoua te mou manavahē kiate kinautolu te nau tāmateʻi e sino pē. ʻIkai ke nau lava ke tāmateʻi ʻo lī ki heli homou laumālie. Mou manavahē moutolu ki he tokotaha ko ia, e tokotaha ko ē ʻa ē ʻoku ne mafai ke tāmateʻi homou laumālie ʻo lī ki heli. ʻE fehiʻanekina kitautolu he kakai, ka ʻoua te tau manavahē ai. ʻIkai ngata ai, ka ʻoku tau tui ki he toetuʻu ʻo e sino ʻo Sīsū Kalaisi. Kāinga, tokolahi foki e kakai he ʻaho ni, kau faifekau ʻi he ngaahi siasi pālangi fakametotisi, ʻikai ke nau toe tui nautolu ia naʻe toetuʻu e sino ʻo Kalaisi. ʻOku ʻi ai pē ʻetau kau ako Tonga ʻoku nau afe atu ʻo faifekau he ngaahi siasi ko eni, ʻoku nau tui ki he meʻa ko eni, tokua naʻe ʻikai ke toetuʻu e sino ʻo Sīsū, ʻoku kei tuku atu hono sino ʻona ʻi Palesitaine he faʻitoka ai. ʻIkai ha faʻitoka ia ʻe tuku ai e sino ʻo Sīsū Kalaisi, kapau naʻe ʻi ai ha faʻitoka naʻe tuku ai, naʻe fuoloa hono maʻu pē ʻe Pailato mo e kau sōtia Loma he kuonga ko ē, ka naʻe ʻikai. Naʻe toetuʻu e ʻEiki hono sino ʻoʻona, ʻo ne hāhā holo, pea ko hono sino toetuʻu kakano mo toto, hangē ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Luke 24. Tau tui foki ko e ki he ʻi ai ʻa heli, manatuʻi ko Sīsū pē taha ʻoku lahi ʻene talanoa ki heli, fakatātā ʻaki ena Mātiu vahe 5 veesi 26 mo e 27, mou fanongo ki he pehē, ʻoua naʻa mou feʻauaki, ka ʻoku ou tala atu, ko ia te ne sio ki ha fefine ke tafunaki ʻene holi, kuo ne feʻauaki mo ia ʻi hono loto. Kapau ʻe fakahingaki koe ʻe ho mata toʻomataʻu, kapeʻi ia ʻo liʻaki. He ʻoku mahuʻinga ange ke mole hao konga ʻe taha ʻo ho sino ʻi he lī kakato ho sino ki heli. Mou sio ki ai, ko e kiʻi sio kovi pē, ʻe lava pē ke ke tō ai ki heli. Mahuʻinga ke tau mātuʻaki tokangaʻi hotau mata. Pea kapau ko ho nima toʻomataʻu ʻoku maʻu fakatupu ai e angahala, tuʻusi ʻo liʻaki. Sai ange ke mole hao konga pē taha, he mole kotoa ho sino ki heli. ʻA ia, ko Sīsū lahi taha ʻene lea ki heli, pea ʻoku tau ʻilo ai ʻoku moʻoni ia ʻa heli. Ko e fuʻu kakai taimi ni ʻoku nau tui nautolu ki pulekatolio. Tokua ʻoku tau ō ki ai ko e feituʻu ʻe tatali. ʻOku ou fakaʻamu pē ke mahino kia moutolu, ʻoku ʻikai ke ʻasi ʻa pulekatolio he Tohi Tapu. Kapau ʻoku ʻi ai ha feituʻu fiemaʻu ke tau tatali ai, ko e tatali eni ʻoku fai pē heni. Ka ʻi ai ha feituʻu fiemaʻu ke fakahaohaoa ai ʻetau moʻui ke taau mo hēvani, ko eni pē hotau feituʻu, ko hotau pulekatolio eni, pea mo e kolosi. Ko e kolosi ko e feituʻu pē ʻoku fai fakahaohaoa ʻetau ngaahi moʻui ke taau mo hēvani, feituʻu naʻe pekia ai hotau ʻEiki. ʻIkai ngata ai ka ʻoku tau tui ki he ʻi ai ʻa hēvani koeʻuhi ko Sīsū. Tala ko ē ʻe Sīsū ki he kaihaʻa kau, ko e ʻaho ni te ke ʻi Palataisi mo au. ʻIkai ngata ai ko e folofola ko ē ʻa Sīsū ʻi Mātiu vahe 8, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, tokolahi ʻe haʻu mei hanga hake mo hanga hifo, ke nau kau fakataha ʻi he kātoanga mo ʻĒpalahame mo ʻAisake mo Sēkope ʻi he puleʻanga ʻo hēvani. Ka ko e fānau ʻa e puleʻanga, ʻe lī kinautolu ki he poʻuli ʻo tuʻa ʻā, ʻa ia te nau tangi ai mo fengaiʻitaki honau nifo. ʻA ia, tau ʻilo ki heli, tau ʻilo ki hēvani, he talanoa ʻa Sīsū, ʻikai ngata ai ko e talanoa ko ē ʻo e tangata koloaʻia mo Lāsalosi. ʻOku ngāueʻaki foki he himi ʻa Molitoni ʻa Taivasi, ko e hingoa e tangata koloaʻia. Ka ʻoku mou meaʻi ko e Taivasi ia, ko e hingoa ia ʻoku ʻai ʻe Sīsū ki he tangata. Ko e foʻi lea fakalatina ia ki he tangata koloaʻia, Taivas. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku tau ngāueʻaki ai ko e tangata, ko hono hingoa pē, ʻa ia naʻe hoko ʻene koloa ʻana ko hono hingoa pē. Naʻe ʻikai ke toe ʻilo hono hingoa he ko e naʻe haʻi ʻene moʻui ʻana ki heʻene koloa ʻo ui pē ko e tangata koloaʻia. Kae kehe, haʻu leva ki he talanoa hono ono, talanoa e kuonga fakamui, tau tui ki he Tohi Tapu, ko e folofola ia ʻa e ʻOtua, talamai ʻe Pita kiate kitautolu, mo Paula ʻi 2 Tīmote vahe 3, fakamānavaʻi, talamai ʻe Pita, meʻa lelei ke tau tokanga ki he folofola palōfisai, he ko e meʻa pau ia. Pea ʻoku ulo ia hangē ha fetuʻu ʻaho. Tau tui ki he Tohi Tapu ko e folofola ʻa e ʻOtua, tau tui ki he hāʻele hake ʻa Sīsū ʻi he ʻao, ʻo ne ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Tau tui ki he kosipeli, ko e kosipeli naʻe pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, fakatatau Tohi Tapu, pea telio ia, pea fakatoetuʻu ia ʻi hono ʻaho tolu, fakatatau ki he Tohi Tapu. Tau tui ʻoku fakatonuhiaʻi kitautolu ʻi he tui, koeʻuhi ko e lau ko eni ʻa Paula ʻi Loma vahe 4 veesi 4 mo e 5. Kiate ia ʻoku ngāue, ʻoku totongi ia kiate ia ko e moʻua. Ka ko ia ʻoku ʻikai ke ngāue, kae tui pīkitai kiate ia ʻoku ne fakatonuhia e fakaʻotuamate, ʻoku lau ʻene tui maʻa ne māʻoniʻoni. Fakatonuhia pē tautolu ʻetau tui, ʻoku ʻikai ke kau ʻetau ngāue. ʻOku tau tui foki ke fakamāʻoniʻoni ʻetau moʻui, talanoa ki ai ʻa Paula ʻi Loma vahe 6 veesi 1 ki he 4. ʻEtau kei hoko atu pē koā he angahala koeʻuhi ke tupulekina e kelesi, mole ke mamaʻo. ʻE anga fēfē ʻetau kaungā pekia mo Kalaisi ki he angahala ka tau kei moʻui ʻi ai pē. Ka liliu ʻetau moʻui ʻatautolu. Tau tui ki he houhau ʻa e ʻOtua koeʻuhi ko e angahala, kāinga, heʻikai te tau hao, kapau ʻoku ke hoko ko e Kalisitiane ka ʻoku ke kei lea loi pē, ʻoku ke kei lauʻikovi pē ha taha, ʻoku ke kei kākā pē. Heʻikai te ke hao koe, he talamai kiate kitautolu. Ko e ngaahi meʻa motuʻa ko ē naʻa tau fai ko ē, koeʻuhi ko ʻetau kei nofo he meʻa motuʻa. ʻA e lili, ʻa e ʻita, ʻa e tāufehiʻa, ʻa e lauʻikovi, ʻa e lea kapekape, ʻa e loi. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻa e tangata motuʻa, kapau te tau kei fai pē ia, te tau tō pē ai ki he houhau ʻa hotau ʻOtua. Tau tui foki ki he ʻalu ki hēvani hili ʻetau mate, ko e foki kakai ʻoku nau tui nautolu ko e ke tau ʻalu ki hēvani ʻetau mate. Tokua ʻoku talamai ʻoku tau nofo pē ʻi fonualoto. Pe tokua ʻoku tau mate pē tautolu, tali ai kae ʻoua ke toki hāʻele mai ʻa Sīsū, heʻene hāʻele ʻanga ua pea toki fakatoetuʻu kitautolu. Ko Filipai vahe 1 veesi 23 pehē ʻe Paula, ʻoku fetōhoaki ʻa e ongo meʻa ni ʻe ua. ʻOku ou fakaʻamu au ke u tuku folau ʻo nonofo mo e ʻEiki, ʻa ia ʻoku lelei lahi hake noa pē. Kāinga, ko e hā e meʻa ʻoku ke kei lata ai he moʻui ko eni? Tonu ke tau fakakaukau maʻu pē tautolu, ʻoku ou fie ʻalu au ki hē. ʻOku hangē ko Paula, ʻoku ou fie tuku folau au ʻo nonofo mo e ʻEiki, ʻoku lelei lahi hake noa pē. Pea ʻikai ngata ai, talamai ko ē ʻe Paula ko ē ʻi Kolinitō vahe 5, mau fakaʻamu mautolu heʻemau nofo ko eni, ke ʻai ke toʻo homau ʻapi ki tuʻa, kae ʻai homau ʻapi ki ʻao ki he ʻEiki. ʻA ia, ko e mōmeniti pē toʻo hoku ʻapi ki tuʻa, kuo ʻai leva hoku ʻapi ki ʻao ke u nofo maʻu mo e ʻEiki ki ai. Tau tui foki ki he toetuʻu ʻo e sino, manatuʻi, ʻoku ʻikai ko e ʻalu pē ki hēvani pea ngata ai, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe fakatoetuʻu hotau sino, he ifi e talupite fakaʻosi, ʻe toetuʻu e meʻa mate ni ʻo ʻai e taʻefaʻamate, ʻe toetuʻu e koto palakū ko eni ʻo ʻai e koto langilangiʻia ko ē e sino ʻo Kalaisi. Tau tui foki kuo ʻosi hoko e ʻuluaki toetuʻu ia, hono fakatoetuʻu, kaungā fakatoetuʻu kitautolu mo Kalaisi, ʻo lau ki ai ʻEfesō vahe 2, veesi 4 ki he 6, kuo fakamoʻui kitautolu, kaungā fakamoʻui mo Kalaisi, pea kuo kaungā fakanofo kitautolu mo Kalaisi ki he ngaahi feituʻu ʻo langi. ʻA ia ko e ʻuhinga ia e lau ko ia ʻa Fakahā vahe 20 ʻo pehē, pea naʻa ku mamata ki he kakai ko ē naʻe tuʻusi honau ʻulu, koeʻuhi ko ʻenau fakamoʻoni kia Kalaisi, pea koeʻuhi ko ʻenau tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua, pea naʻe ʻikai te nau lotu ki he manu fekai mo hono ʻīmisi, ʻo ʻikai te nau maʻu hono fakaʻilonga honau laʻe mo honau nima, Naʻa nau toe moʻui mai ʻo nau pule mo Kalaisi he taʻu ʻe 1000, ʻa ia ko e ʻuluaki toetuʻu ia. Ko e ʻuluaki toetuʻu eni ʻoku tau lolotonga ʻinasi ai kitautolu, hono fakatoetuʻu kitautolu mo Kalaisi, fakanofo he ngaahi feituʻu ʻo langi. Ko e taʻu ʻe 1000, ko e ʻuhinga pē ko e fuʻu taʻu lahi, ʻaho ʻo e taʻu ʻe 1000, ʻi hoʻo vakai, tatau pē mo e ʻaho ʻe taha. Pea ko e foʻi uasi ʻi he poʻuli, he lau ko ē ʻa e ʻOtua ʻi he Saame 90. Kae kehe, tau tui ki he ʻuluaki toetuʻu, tau tui ki he pule taʻu ʻe 1000 ʻa Kalaisi, ko e ʻuhinga ʻe toki fai he kahaʻu, lolotonga pule pē ʻa Kalaisi he taimi ni, 1 Kolinitō vahe 15, veesi 25 ki he 28, pau ke ne pule. Koeʻuhi ke ne tuku e meʻa kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Ko e fili fakamui ko mate. Tau tui foki ki he ʻohomohe ʻa e ʻEiki, 1 Kolinitō 11, tau fakamanatu ai, tau fakahā ai e pekia ʻa e ʻEiki, kae ʻoua kuo toe fai ʻene hāʻele mai. Kāinga, ko moutolu kau faifekau, ʻoku tau fai taʻengali e sākalamēniti ʻa e ʻEiki he ʻai ko ē ʻi he mali. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha sākalamēniti ia ʻi he mali he tui faka-Uēsiliana. Meʻa ʻoku tau tauhi ko e ʻohomohe ʻa e ʻEiki ko ʻetau kautaha. ʻA ia, ko e ʻuhinga e kautaha, ko e taimi kotoa pē ʻoku fai e sākalamēniti ʻa e ʻEiki, ʻoku ʻikai ke fai pē he kiʻi tokosiʻi ko ē ʻi muʻa he mali. ʻA ia ko hono fai taʻengali, ʻoku fai kotoa ʻe he siasi. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou pehē ʻoku ʻikai ke fai e sākalamēniti, kapau ke ʻi ai haʻo mali, haʻo kiʻi tamasiʻi, pe ko ha kiʻi taʻahine. Kole ke ʻoua ʻe fai ha sākalamēniti ia he fai taʻengali, fai pea tō mai ha fakamalaʻia kiate kinaua. Koeʻuhi ko e meʻa ʻoku lau ki ai ʻa Paula ko e 1 Kolinitō 11, ne mate ha niʻihi he fai taʻengali pehē ʻo e sākalamēniti. ʻIkai ngata ai, tau tui ki he faifekau pē ʻa e mātuʻa tangata, naʻa tau ʻosi lave ki ai ʻanenai, ka ko e talanoa ko ē ʻa Paula ko ē ʻia 1 Tīmote vahe 3, ʻi ai ha taha ʻoku ne vivili ki he faifekau pule, ne vivili ki ha ngāue lelei, ko e faifekau pule, pea talamai leva, ko e husepāniti ia. Naʻe ʻi ai e tokotaha naʻa ne pehē, ko e foʻi lea veesi ʻuluaki ʻoku pehē ai ha taha pē, tangata fefine, pea u talaange, ka ko ena ʻoku tuʻu mai he veesi 2, ko e husepāniti, ʻa ia ʻoku mahino ko e tangata pē ia. ʻIkai ngata ai, ʻoku tau tui ki he ʻai veili e kau fefine, naʻa tau lave ki ai ʻanenai, ʻikai ngata ai, ka tau tui ki he moʻua mamahi, koeʻuhi ko e taukaveʻi e folofola, kāinga, ʻamanaki te ke moʻua mamahi. Talanoa ko ē ʻi he Fakahā vahe 12 veesi 17, Fakahā vahe 12 veesi 17, ko e talākoni, ʻa ia ko Sētane ia. ʻIta ʻaupito ia ki he fefine pea ʻalu ia ʻo faitau mo e toenga ʻene fānau. ʻA ia ko e fefine, ko e ʻuhinga ia ko e tokotaha, ko e kakai ia ʻa e ʻOtua. Ko e ko Mele ia faʻē ʻa Sīsū, ʻi he Fakahā vahe 12, ko e kakai ia ʻa e ʻOtua he ʻoku fanauʻi mai mei ai ʻa e Mīsaia, mei he fefine ko eni. Pea ko e hako e fefine, ko kinautolu ʻoku nau tauhi e folofola ʻa e ʻOtua, pea nau puke maʻu ki he fakamoʻoni ʻa Sīsū Kalaisi, pea ʻoku ʻita ʻaupito e tēvolo, ʻalu e tēvolo ʻo faitau mo kinautolu. ʻIkai ngata ai, tau tui ki he siasi ʻo e ʻOtua, ko e siasi fakakolo ia. Ko e kiʻi siasi ko ena ʻoku ke tauhi ko ē ʻi pe ko fē kiʻi kāingalotu, pe ko Lopinveili, pe ko fē, ko e siasi ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke pehē ko e vaʻa ia ʻo e siasi ʻo e ʻOtua. Tohi ko ē ʻa Paula ki he siasi ʻo e ʻOtua ʻi Kolinitō. ʻIkai ke toe tohi atu ia ki he vaʻa ʻo e siasi ʻo e ʻOtua, ʻa e siasi lahi ko ē ʻi Selusalema ʻo tuʻu ʻi Kolinitō. ʻIkai. Ko e siasi ʻo e ʻOtua, kiʻi siasi fakakolo pē ko ē ʻoku ou tauhi. Ko e siasi eni ʻo e ʻOtua ʻoku ou tauhi heni ʻi Bankstown. ʻIkai ngata ai, ka tau tui ki he siasi fakalangi ko ē ʻoku fakatahataha ki ai ʻetau tui, tautolu tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau fakataha kitautolu maʻu ai pē, maʻu ai pē ʻi he siasi fakalangi, ʻi he taimi ko ē ke tau fakataha ai ʻi he siasi fakamāmani, tau ʻosi lave ki ai, tau ʻiloʻi te tau hū ki he ʻOtua, ko e anga ʻetau hū ki he ʻOtua ʻoku fai ke tau tōʻonga moʻui, anga e tauhi ʻetau moʻui, ʻoku ʻikai ko e praise and music pē, ko e worship and praise, ko e singing pē, ko ʻetau tōʻonga moʻui, ko e anga ʻetau worship, ko e anga ʻetau hū. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ko ē ki ai ʻa Hepelū vahe 12 veesi 28 mo e 29. Ko e meʻa heʻetau maʻu ha puleʻanga ʻikai maluluʻi, tau fakafetaʻi, pea tau fai ai ki he ʻOtua ha hū, pe ko ha ngāue, ʻa ē ʻe fakaʻapaʻapa ki ai mo tau manavahē ki ai, koeʻuhi ko hotau ʻOtua ko e afi fakaʻauha. Tau tui ki he toe hāʻele mai ʻa Kalaisi, te ne toe hāʻele mai pē ʻi he ʻao, 2 Tesalonaika vahe 2 veesi 1, ko e meʻa ki he hāʻele mai ʻa e ʻEiki mo tau fakatahatahaʻi kiate ia. ʻA ia ko e ʻaho pē hāʻele mai ʻa e ʻEiki, ʻikai toe haʻu e ʻEiki ia toe tali ke fai e hā mo e hā, taʻu ʻe 1000 ki he hā. ʻIkai. Ko e hāʻele mai pē ʻa e ʻEiki, fakatahatahaʻi, punakaki leva kitautolu, fakatahatahaʻi ki he ʻEiki. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tau tui ai ki he punakaki, talupite fakamui, fakatoetuʻu kitautolu, punakaki, tali he ʻEiki, pea tutu ke vai e meʻa kotoa pē ʻi māmani. Pea fai leva e fakamaau fakaʻosi. Tau tui ki he fakamaau fakaʻosi, ʻe fakamaau he ʻOtua e meʻa kotoa pē, meʻapango ʻoku tokolahi e kakai ʻaho ni ʻikai ke nau toe tui ki he fakamaau. Kae kehe, tau aʻu ki he talanoa hono fitu, tau mahino kiate kitautolu, tau tui, ko e kakai kuo fō honau kofu he taʻataʻa ʻo e ʻEiki, te nau faʻiteliha ke hū ki he fakatupu foʻou, ʻo nau tauhi ki he ʻEiki maʻu ai pē. ʻA ia ko hono kakato ʻetau lea ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou tuku ange ke kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai haʻane fehuʻi.